sa o tele o i velna. Whaftai, Adam whalelatai, e o mai male pese male siva, peitai, o mātou o mai male pese male whaafiafianga, a song and entertainment, leo o mai ma mata utu I whalelatai. O te lei loa po le ale sawa. O lo tupu ai whaafita uli lea I Amerika Samoa. Ai o lai whaato atau a mata I upolu. Usi lau mai moa, ma lau silasila. I le whaafita uli whaato atau a mata I upolu. Au te lei loa po le ale sawa I Amerika Samoa. Kopo. A o I loa mele ke ova. O ke ova yo nguku. Hey, hey.
i unga uru e ka penga mai ke mea ai. Ka puhi no uku awa koe ka li mai mea kai a kusa ukala. E ua o ono e au lea na ka lue lo ukinga. Ua umalo ua wale ka mau mai na lo hainga. Ua umalo ua na ka tio umakua. O te kuno kuno e le leo na ka kua. Mani e o kono loko le ukuro ona mai te lea lopa. Awai! Fiona! Awai! Fiona! Daddy, daddy! Awai! Fiona! Kore ua mai so o au mawirika. Pape a lava o e he tika. O kumura uhimu o so iluha. O so ke pina o le pele alo makaka. Le a e mahai ke i tau iluha.
matata.
January the 1st, 1962, and with the new year comes the first independent Polynesian state of the 20th century, Western Samoa. His Highness Prince Tungi of Tonga arrives at Apia to take part in the celebrations and is greeted by the Prime Minister, Mataafa. On the Malaya Turfao, the heads of state, their Highnesses Tupua Tamasese and Malietoa Taunamofili, walk to the official dais, where the oath of office is to be taken before the Chief Justice of Samoa, Mr. C. Marsack. Now, on behalf of the head of state, and with a full sense of the historic meaning of my act, I formally declare open the first session of the first Parliament of the independent state of Western Samoa. So forth. Alo bala wina fa alo wina kato au fa tasu ne yas le mamalu o kono fa tu la kono yes so forth. After 62 years of German and New Zealand rule, Samoa finally regained its political freedom. Apia became a city of celebrations. From the Kingdom of Tonga comes a breathtaking gift of 1,000 yards of tapa cloth, made specially for the occasion. Orators thanked our leaders and ancestors for years of patience and carefully weighed decisions that had made this day possible. Pastors gave thanks to God for the spiritual guidance and wisdom of our leaders and cautioned all citizens to remain true to the country's motto: Samoa is founded on God.
o te whasisilatu o te amatalia nei tau manga le whono au whai tula whono. Whamalolo nsailu tato mota, o te whamalulu atu pai o le kapineta, o no ua mai a whata otola o tau whaasolonga o tali al malo. Peitai o tausanga mai le fionga le minsta o whatoanga mwhai ngā whaiva, mo se avanoe tu mai e iluma le tali alana mtanga luenga o no tae au le tae au whatu langailana mta upu tausanga, tau palota i le whamasnonga. Ia tō whamari ai, ai wau tā palo o fionga le minsta o whatoanga mwhai ngā whaiva, e te tūla i mai mō lau sau noanga tari fuai tau. Male nganga whaloa. Ea, whaftai na ua whionga le whunga whetalai mo le avanoa. Tau sanga ina aise avanoa e ia awa fo nge mka ngaruenga o mai kua ngia fo i rea soa kai au mo le koe rea ngā whafkai kele. Ia wha leo i ke fo i rea ngā whafkai i ngai yo ka mama kua ngei vaange le whionga i mingiska ia mo le avangoa ia ua uinga mai o ke kamuai ia o koe whaasoroa i lea. Na ua whionga le whakawhekalai au le whaia se whamakalanga. Se i ua whiange lava i la mukanga ruenga na ngai whainkarang ka kua inga. Na ua whionga le mingiskarang o lango. Na ua whionga ai a lupo ia ai mai se fo i le ulenga. Nga kusunga le pulisili o mukanga ruenga o whakoanga whainga whaiva. Kai ngange fo i na ua whionga le pulisili o le mukanga ruenga ia o kako susuenga fa sayenkisi ia isa mongei ia kapua imaya malmanguia sei faise kala kako mkanga luenga ia ekusai fo i male kala fa kawe kupe ia peonga kako ia ngei ole a le paia fa va kiule maruli sa fainga ka lele wa pio ale aleanga kaukai peo si fainga si kila maula Unga whaakai leo le whaasao ia magwao a wau ka kou so kuli le maoka par mengei. Ai whaakai a wau ka kou ka pai. A ua leo le a fua o le kai. Ka ke kua ngei ai li lia. O vangu maraso ria si papa. Ai sila kauloa e whainga ka maunga kula makapungu. O ele saange ilanga se a kua le ala. E popo e fo i kapu e ele makapui o mauka. O upu fo e fai le ele nge o faleaka. E sala lava inga kapisa fualo sou. Ai se a leanga o i nga kaka iki o tau kianga. E sala fo inga kapisa le kupua ma le lao ai lea. Ai se a leanga lea wai ka iei le paia maurunga. O le fongo usua Samoa. E kua koe le lima ma whakalofa i la ua whionga le fonga whekalai. Kai ngange na ua whionga le sui fonga whekalai o le moka. Ia e ui fo inga kako le mafukai ma le whionga le li parimia. E iai le kalikongunga. Ia o lo mai moa whafonga mai lunga o penga ka whailangi. I ngā kungu e mamau ia kako ka kalo pere manga o lea kua ia kauru. Le longa manga wha maroro. Ia maua se whōronga whawhikau. Ia kako whiloa ai. I se asu iluma. Ia manguia kele lau ka kua inga. Whakalo whakfoi i lua whionga i sui paramia. Ia ali i makamaika i o ka pingeka. Whakalo whaku i minska langolango. I leu le vai singa, i le ai kua mat, a ka alofa aku i lau a whionga li, kai o le kua ngai, sui kai, e a pea sui ma manu uma o le maoka o le parimengi. A ka alofa aku i lau sunga le whai lau kusi ma lau soa kau, ai mai se fo i le ofisa ma malu o le fongo, whafkai mo le ngei kau singa, i ngei a fiafi, ia le aua, pare au o sao ialo foi de kalingo le suo par meng ia o mo foi se fasilinga malos fa o fi au nga luenga nge ia fiaf o le koi de ngang fa kai kele ia e fa kalo fa ko foi i de kapua inga mai ade
Ia fionga le au mamalu al kako malo malonga masiofo. Aia le kako inga sui au malako farkua. Whakaro whakfoi le presidente o whamasngonga kai ngangi ali ima ka mai kai o whamasngonga. Whakaro whakfoi i sunga kai kai umo e kare sia ma sunga i whawhenga inga umo i soos whakawhai kauranga. I ko kongo Samoa ngei mākungu i whawho o lo whamangongo mangu a wase mangi o Samoa mo le rumunga. Ia i whakaro whakfoi ia i kapua i ngā whaururunga o ka ngā ruenga ku maoki. Ka ngā ruenga umo al kako malo Samoa lo rima mawai ai ia i kako whai ngā malo. Malo le soifua mangu ia malo le langi mama. Ia le pai ai o se ku malo whare alili ngumera rua e i se kaimi o uawhiaku. Ai kapua i mai amal mangu ia se i whaifo i se sao le kako i ku malo ia awa fo i an kara kupepe o ngā o pēngei na mauka. Awa whionga le whonga whekalai ia o ke whiakali a kulava ia ingisi fo i o le mamaru ngā whea le ngei makanga ruenga ia ingisi fo i o maka upu e whia malamala mai. O ngā o a maka mai le sui whaipule mai palauringu mera rua mings kao ka alonga mga alanga oa mare fia o kangaka. Sa kalsanga ingai se sosoangi mo se wha maonginga o wha koanga wha ngā kula mo le kumalo ia e mai se sili longa gu. Ia sa ngua fo e kalsanga inga fo i le kao fia le kao fia ku mau al wha inga o vaila au. Ia mo le sida fia e le kako mauka e mai se le sui mamalu pe o ngā saungoa i vaenga ia lea ua lango inga ngei maka ngaluenga le ka mo whainga ka ua ma le aki ngā inga o whaakoanga ngafa kauni mainga. O le awha kingo fo i suenga i loilo ai a ua le mawhai ai o ngā sosoangi ai i le maka ngaluenga i le wha maonginga o whaakoanga wha ngā kula ma le unga ia o le wha ngā inga o whainga e whaasao ai si o manga e au ngoa mawai la au makaukia. Mo le sida fia e le kako mkanga e le kako paramengengei ia olo i ai fo i le komiki whauwhaukua o whakoanga whainga whaiva e le whaonga ingai se vai la au ia po le Organic Advisory Committee. O lo whakingo inga a wale kango inga o le unga ia mat whamarosia o whakoanga i le whaonga ingai ni vai la au ai ua whamauinga le kaosanga a wanga luenga a luaru i luma ai mai se le whamaria inga o manga onga ngā kuinga mai ia i loutu malo. Ngā whea fo ia le sui whaipule o si umu ia le kaosanga mo se whare aisa fau o ngā le kaimingei ia ngā le kasi le whare aisa o lo iai kua ia mai se fo i le kele fo i mali o le au whaiwhaiva ia mali au kaukai ia o le ngā whakauri mai ngai le whaonga ingo le whare aisa lea ia kaosanga fo i mo le whaloroko ingo wawa i le ngā kai whale o le kumalo i ngā i mawhai ai o ngā urufale wa whangoka pe a pe le kai. Kaosanga fo i mo i whailo ilo i le piko au mo le saunga le mu o wa whangoka ma le au kaukai. Mo le sirafia la ua whionga le sui mamalu ia lea ua karia inga le makanga luenga ngei kaosanga. Lea fo i wa karkarangoa ku fo i le makanga luenga o whai ngā whaiva ia e whailoa i masuia i kumalo mo le whakarangoa inga ma le ilo inga o se isi whare aisa fau i se ngofuanga le lei e whakuai. Ia mo kulanga fo i le whaloko inga o wafu ma ala ma mo ala whaafangoka ia lea fo i ua umang whaasoa i le makanga luenga. A koai ma le whaapinga o whailoilo
I piko au mo le saunga le mu ia o le au kaukai. O le ala ua whaakingo ingo ngei ngā luenga i ngā lue whakasi ia ma official malo o lo ngafa ma kiuke ka wafu ma le saunga le mu o ngā kaifale ia mo le sile fia la ua fionga ia le ua amaka whakakarngoa la muka upu. O le sui fai pule o vaisi ngango ngu me la lua lea sa fesilingia foi pe kalsanga inga ia le kalsanga mo le sila sila i le fausia inga o se wafu mo alia whangoka i whangasa kalsanga foi mo le fausia inga o se makeki o ia mo le kumalo mangu ulakange e peio sa kaua ia mo le silfia la wafionga ma le palmenge malu ia lea ua ilo inga fo ia le mkanga luenga le ngei mka upu i le ngā lue whakasi ia whakasi ai fo i ma ngā luenga kele an malo ia ma whiraua inga e kusai fo i malau kwalsanga ia o fia ai fo i le fuafuanga an mkanga luengei i le whale leia o ngofuanga o whangokanga ma le whaafaingo fia inga ia o le makeki inga o ia a le kumalo ia e maise ia le akungu. I le sui fai pule o angoa maalua ia o lea fo i sa fasilingia le mafua anga ua ave se ai le paketi ia po le polo kalame fo inga le o le urua i se lenga ia e fia malamalama fo i pe ai se a ua le koe fai ai le ngei polo kalame ka ua ia i le pakeki fou kalsanga inga fo i e koe whaawau le polo kalame o le urua i se lenga mo le aki nga inga o whakoanga ia mo le silafia la ua fionga ia le awa au mai wha maunga mai le mkanga ruenga ia o kausanga wharekupe lua orua kasi lua orua ia e kolu i kumalo mangu unga whaakingo inga o lua i senselenga o mai le kausanga wharekupe lua orua kolu ia whaasolo i fo ua lua sulfai kumalo mangu kausanga wharekupe lua orua kolu lua orua wha nga o le lua i kumalo ia o nga o afianga i le koviki. Kausanga wharekupe lua wha lua lima ia e se furu fiku i kumalo sa whakingo inga lea wha moe moe. Ia makuala ngolango inga le mkanga luenga le ngei pokalame i o nga whakingonga. Kausanga umawai o nga olonga kaua i le unga ia o le koe wha ola inga ma le aki nga ingo whakoanga ia whapea fo i ma whainga whaiva. O lo o ilo inga pea ele i kako mkanga luenga ma le mkanga luenga o kupe le a fianga o le polokarami. Mangisi suinga e kalangoa inga i se fuafuanga mo le ngā solonga le lei o le ngei polokarami ka ua kele. Ma koe ku inga i kokongu o le kaiala whakau o le kupe o isi kausanga whakupe a wā le whawawinga whawawinga i o le ngei polokarami ia mo le silafia le sui mamalu ia ua kaofia le kumau ngei polokarami ia o ngalo whaiai a susuenga le mkanga luenga o kupe makasei ma le mkanga luenga ia ke loa e koe whakarangoa inga ma koe au mailunga i le kara whakau o kupe lua lima i le lua ongo i le sui fai pule o le kumalo whale alupo lea sa siringi ai le whaukua inga o se aki ngā e aki ngai ngaia a kiri o pokalame ia mo whaangango whai ngā whaiva ia male unga ia o pokalame mo le aki ngai inga o whakoanga o le kumalo ia mo le silafia raua fionga ia lea ua whaamawinga fo ia makanga luenga le ngei whaukuanga o loo wha solo fo i le kapenganga ia o polokalame ia o fiai le wha ngā inga o mea whainga ruenga karawhia ngai ia mō ngā ruenga o whakoanga
le whaale lei o awala mangofuanga o whakoanga ia ma whangokanga. Ma le unga ia o whakoanga e whaonga ai waila au whaanga kula i le whaosao ingo le sisio manga. Ia a koa ai ma le kako milionga pe onga kui ngaku ia o ingalo a wako e foi ia le fisosoangi al kako malo ia i le au whaifakoanga ma le au whaifaiva. E lui fio i folava le whaifakoanga ma le au whaifaiva e kalsanga ngi lako foi mea whaingaluenga ia e manga o iai. O le fisosoangi ngar kako malo ia o loo kui ngaku mo le au whaifaiva mo le au whaifakoanga. Ile sui whaipule o whaleaka ngu merakasi sa siningi ai pe ai se a ua ave se ai le lima se laus huluafe mai le paketi. Ia o le sila fia e lau a fionga sui mamalu o kaimingei o ilo le mkanga luenga le koe whaasoa ingo le pakeki mo le kausanga whare kupe fau. E yonga ka ua le kaimi o sola ia o lo ngarulua le mkanga luenga o whakoanga mwhai ngā whaiva i se whaakaika inga po se whaakakianga mauku i le whaonga inga o ngei vae ngā kupe i ko kongo o kausanga whare kupe e au ngoa ma se kupe kokoe. O le a wha malama akiri le ngei maka uku ia i se kaimi e karangoa inga i le pakeki i le palemenge mo le silafia e lau a fionga. I le sui whaipule o alipaka i ku pailunga ia po le a fionga fo i le miska langolango si se manga le asa kasanga inga mo masingi ia a kongu fo i na le o lala mai i le whaipule fo i o whalena kai masamakau ia o le a fo i sa saungo le vaenga le a kasanga inga i mo masingi mo whakoanga ia mo le ngau singa ia o whakaanga kalo ia maisi lava vaenga kasanga mo le whale leia o ki ngae ia i le ngā kai whale. O le silafia e lua fionga ia o le ua whamauinga fo i le kausanga ma o le afso kaiak fo i le makanga luenga i le mae ai o le whapake kinga o masingi pe o ngā ua i le kausanga whakupi fo a wā le whaonga ingo ngei masingi. O le anga rue so kaua waku i le kou fonga whawai mo le whakaungu inga o le ngei manga onga ai maise ia o le aki ngā inga o whakoanga ia mo le silafia i le kako paramengei ia o masingi ia o loi oi le makanga ruenga whakoanga mwhai ngā whaiwai ngu wa wai o ngā whaonga ia o ngā lo whakakia ia kaiala ia mwhai ngā whawai ia wale whaonga inga o masingi ia le mwhai o ngā kua ngoa aku ia pe uaku se kulanga fo ngale vakuroa ia whakaukala mawhai ia aleanga mai ia ole eise se whaia alkaimingei ia lo whaanga ioi ma whaso solo ia ia fufuanga mpanga ruenga wa aleanga masingi ia e kaunga ise insingi e kukongo le mpanga ruenga e koe fo i mai le masingi ia awale koe whale leia ia e meise fo ia o lo fukunga i fo i le kau awale whaonga inga e kako au whaifakoanga ma le au whaifaiva lo kau kukunga i le kau ia inga ia maua se kau pau ia awale ki ngā ingo o whakoanga ia mangisi lava kalsanga ia e pe o ngai ai ia mole silafia e le kako paramengei ia o lea fo inga e fo ile fsili sala nga fo ile fionga le sumamalu ia mai fale alupo ia se manga onga ia po se kualalo foi ingia ia nga ese su suenga ia wale le olo fo nga le ia po le moli le wa se ku nga i fo i male pulenga su le li pule ia me se fo ile panga luenga ka ko fa ponga su suenga fa sa ingisi sa moa ia pole lesros ia se avango ia fio kuai fa ka ngo ala umka upu ia i le kumalo ia langa wa ma ua fo ia kele fo ia ka ma wa inga
ia a mai se fo i le moli so mali i mala fo i ku o le ka ko kungu moli si le fiera o fionga ia e moli ko le nga fafkai ia ku sai fo i ma lau fo i ku alalo ia mai se fo i lau paulanga langa ia awa fo i le fa moi moi le wa fa mawinga le nga fa lalo e le mkanga le ngei a como fo ele ko pose lilo le si la fia le mauka o le kasi le o anga vakau le stros o le ngausia le o ngi o loa fo e fa nga ai fu o fa le leanga ia ma fa koanga ma wa mai o nga ngausia ngi si o loa e pe o le whisky e ngausi mai le kalo ia pe nga fo le flawa maka e fai mai le ulu o le breadfruit flour o loa e fai ai ki ka mafa e fo ai e fo ai ia le mai suka mali popo mawarunga pe o le hepoti o vai la au e tatafi ai au angi maua o se siama ia po ngi mangu fala fua fo ngai ia po le hand sanitizer o loa anga va foi ingei o loa mo le whakawaku i mā keki fafu. Ai o loa whanga social pea ngau singa o isi o loa e whao ngā ai fuo ia o whakoanga. E lea koe mamau foi. O le kausanga fou ia o ngā whamau kūleo se kasi o whale sue pakingo lava mo le ngau singa o so se mea whakau mafa. Food Innovation Center. Ma o le mangu lau ki o le lako whale sue o le ngau singa o ngi o loa kau mafa fou. E le ngaka mo le whakau ngaku i fafo ai o ngi o loa e whaiki ki ai a whamai. O le lua o maka upu al maka ngaluenga ia nga whaari le whinga ngalo le kai o le kuangai. I longa pole nga onga ua pawau i nga sei ese le kako o Les Ross mai langa nga vakau ia o loo whakingo inga onga o susuenga mongi o loo fou e nga osi mai fuo whai le leanga ai ua nga iaku i isi susuenga kau whaasai e ngisi ia e whafkaya i laua whionga le kai o le kuangai o le whaipule fo e o malu mai le kumalo le pa ia mo le whamangaku malonga ngau ia kumau makulanga le leipea le kako stros ia nga susuenga whaasai e ngisi ia maua makua whamauinga le whinga ngalo whamangaku mai kumau pea le whakingoinga e le stros o susuenga mo o loa fou e maua mai whakoanga. Ia mo le silafia e laua whionga le whonga whekalai ma le mamalu o le maoka e le ngaka i susuenga ma le ngao siainga o loa fou o anga waa ma le mawhai o ngā ngafukia o loa ua ia ngei i le kako whalabukonga o susuenga whai sa inkisi o mawhai e le stros o na whai so se susuenga whai sa inkisi o loa whai i isi aku ngu e peongi sila ia maau se kālia. O whare sue le stros ua au sia la fua ma pāsia whaavao malou. O le ngam ka kia o se kulanga ua mawhai maloa iai le kako stros e whai so se susuenga whasa inkisi e peo susuenga whasio sio manga susuenga wa afianga o swinga o le kau e a fia i fo i ma susuenga o le afianga o alikikai ma le sami onga o vaila au onga o ngei susuenga uma whai o ngā whai onga o le kariaku i manga onga ai ele ngaka i mpanga luenga mwharapukonga le malo ai o pisingisi ma wharapukonga kumaoki e ngā o le pau ia mo le siafia e ngā o le pau ngā o mka upu i ang whaali kāri ai whinga ngalo sui a whai pūle malu e a ngā i wharapukonga o susuenga whasainkisi ia i Kongo Samoa
Ia mole sila fia fo e ka ko apungu o e ka ko palmengei e me se malu sia ka ko ia o le ai ka ko ma ua fo ia ua mai a fo i nga fa pi e ka ko fa ka fo ia pole x-ray ia se kasi fo i o ka ko fa ka ia e soangi ia awale kaususu e leo fa mai ese mai a kungu i fafo pe fo nga maua ia wa ia fo ia ngisi fa mai wa ka ko kwa oi ia pe ori ka ko kwa oi pe e fiki o lo wa ia ngel fa mai le pe se fa mai nga le kia ia mo meo lau papa ia mo me fa penga ia wa fa ia sim ka kia fa mai le o le te mai ia malesi o le fall army war ia o pio fa mai ia leo wa fa ku mai le mkanga luenga leo wa fa pipi ngei e ka ko fa ka foule po le x-ray le il ka ko mkanga luenga le pai security ia awa lava le mapupuia o ka ko o loa winga mai fafo ia a me se fo ile fa ki o fa mai ia peonga ia ngei ia ke longa le paule o va enga lo fionga le fon fekalai ia sa fe ai ngei makanga luenga usai fo i mali kara kupe ia o sa mai ka winga fo ia ke le fo ia sui mamalu sa la nga fo ile kulanga le ole tango ka lo soi fuanga e lava le nga kwa inga ngei makanga luenga lo fionga ile fon fekalai ia ya lang ka nguka ia o ka ko wo fu fa ka u me ai palang ai le ngau ka inga le mtanga luenga ma ko ngei ia ako angai fai le fa ko anga ko le kalo o le ufi o ka mu o le koko o le esi ia ma fai ko ngala ainga ko ma fanga ia lava ya mo fanga ia lava ya kwa ma isi lava mau me fanga ia ke no le kalinga fa fika udi o le kaunga so fuanga e fai la kala fa kai la o fionga le fonga fe kalai ia ile malanga ka milo le nga ka milo ai le fa ko ile ko sa mo kas o le rock show le nga ka milo se va ia e lo se maka inga fo ima se kilo fo ia le vang fa fai ia ile me ka ma fa fo isa ka ko va ia se va le kele o le kalo ia al kele me pa lo ia vange ia saistu ia malango ngo ilava ta ko amaka kwa isa le longa kulo le fiang ia o ka ko ai lava mka sami ilupe o moa ia ka ko kele ai me ai palang ka milo mai lava so a kosova ia mau ai fo ile ka singo ka ko ia ile fo ia ngu foi mai ku malo o le mokele sala fai ia e o nga e se fanga u painga la o fionga le fon fetalai ia e te ku ala lo ngem ka luenga ka lava un ka ko nga ruai fai ka ko fa koanga ia ma ka ko nga ruai malo se mai se ka ko nga kai fale pui le le ka ko nga kai fale no fionga fon fetalai ia Malia fenor fina ngalo lo fionga le minstao tanga do ngafatoanga fenga faivolo ile fa ulave mai le suyo ali patai tu pai lalo fa mon mol sa no mai su tai la fionga fon fetalai se fese malo longa lo so minsta se me fi va sa o po se me fi fa mamla mal sa no fa mamla la fionga le sa no la fionga le minsta sa uta uai ale en Eswiliana of Siringiana of Fion, o le ase tala mai, ase tulanga wo o iai, e ona e fio atu e te asiasi i Alipata, fia maua se whamtalanga sao mai la o Fion, pe la tulanga wo o iai tatum ta upu manera fa tumur fa alo. Ja, o Fion ale. Ja, maar die heeft een ole minstalo je voor vrouw la weer mij valle te tas. Ja, toen hij mij valle te tas. Via van maar se me viva saolo final. Telai, o me viva sao, o me viva mamlama. Oh ja, lele, is het zelf in Umia in Umafofo.
O lea sa saunoa le fionga minstao o soifua maloloina. E te tau ana whiriwhiri te tau ia tau mawhai lunga laulau. O le mena sao fia maua fo ile leina ia tau ia inisi tau sanga fo ile le whao popo mai. Pea whai o a tau mawhai e recommend mai el minstao soifua maloloina. E te tau lunga laulau. A pe le mau atu saunoa ngal minstao. Pe o le mana o mia ia o puaa ma moa ma. A pe o le mele ka umit fo ile. Pe o le mena le whaatu pula ia el suka pe a whai sa o lau tau matawin. E nei mea ane wa whenu mea ia lo te ma fau fo ile le se mea ta ua fo ile le mor soifua maloloina. Ia le sauno mai minsta ta ua ia o te loa e ta ua alfina ngalo minsta i meo whaingo whala velave. A mea ia tau mea ai lungo laulau. Pem whaina fsosa ni mai na ia soifua maloloina. Ia na se me whapena e whaftai lau whionga le minsta o whatuanga. Ia maror saunoa o te langona ia ui e lo langona voi. Ia o lo soifua maloloina o lo ui lava au. Au ia le atu pero whionga le minsta tarifua i tau tu sa whau lavea. Ia whaftai le. Ia whionga fo e le tu fia. Ia ange fo i le ia le tu malo. Ia le ionga o kalimo mua kui laua whionga. Ia o kulanga fo i kulanga i kauma whakau. Ia o le o ngai ia ke o le kali o le laua whionga lava le kali o le vaenga lea. Ai ala lango kua lalo aku na mkanga luenga. Ia inga ia whakupula ia. Ia whaikikia i le makiva. Ia malele kango lima. Ia pio ngā luenga maamanga. Ia kiria kinga. Ia i o kako ngu maa inga. Ia o ngai pisingi siwi. Maua fua ngā ale ngā whalalo lau whionga. Ia ale whionga i whai pule ale i paka i kupai lalo. Ia whamaru rua kui lau whionga le misi aku le pepa. Ia ufale kongu fo i le wa aila ko ia. Lea sa kalsanga inga le whausia inga ngufale la au. Ia po ngofuanga fo i. Ia e whaamilia ia mo meo la au. Koko mo le kumalo. Ia mo le sile fia lau whionga ia o kaimingei. Ia o lea lava o lo ngalue le mka ngaluenga. Ia ma le mka ngaluenga o le ele. Ia mafua nga whangua. Ia awa fo i whakingo inga ma whamauku inga o le risi. Ia awa le whangai o inga o le vaenga. Ia whamarurua koe i lawa whionga. Ia o ngo lea lava e a mai le kali mka ngaluenga. Ia i vaenga ia e wa uma ngā sia pe o ngai saungo ia. Ia o lea lava sa o koe lea se singa. Ia lea fo i sa sia lea skonga. Ia o lai lava e ku mau le vaenga le pe o ngai kausaungoa iai. Ia e o maenga ia pe o ngai saungoa ia sui mamalu. Ia usai malingei makanga luenga. Ia pe o ngā Nau whionga le whangat whono. E mo se wanoa whamulmo. Ia o lo iai le si whau la vea mo le whasau ino le taimi au sau maro longa te isi. Foi lo whionga le minsta. Sei tūlai mai a vai maunga tolu. Whaftai tere lau whionga mo le awanoa, no whionga whono whetalai. O sina mea e fia whaamanino, leanga e ioe le tāo fio le neitu malo, e se le tāo o le whausia o whatoanga mautu. E ala iona tala no ato au le si tangata whai whatoanga. Ai i le lau telo le neitu malo vai maunga tolu. Ia, tai peilo na yo nuu yo le o ne o matautu. Ua le ai se whanua. E ngā lurue ai, ma whai aini i atina e whapea. Ia, e pe o le mea le tau pi ama e fo i tāra sanga alesi o uso a whai pule mai vai maunga. Mana o mi aini whanua. E le anga e moni i e oelo tā o fia tā ua, le whai o whato anga e tua iai, i al tātou atunu. E mea lava e mwhan tātou tau sia i tātou atunu. Ai o le whale tonu lea, e o le e amana ia pēr so mātou vai vainga. Ia isi pi tonu uia po isi ala ala whanga ia i tono le taulanga. Ele ai ni tua maota po ni tua lawa e ngā lulu e e mawhai e ona tua i e nei taimi o le taunga tāru so i fuanga i ama le whaalo alo lawa lau whionga. Sauna mai lau whionga ni minsta. Wha wau sauna. Ia, whaftai le saunoanga matanga o fia lau whionga le sui mamaru mai mga koru. Ia, o ke whamaruru aku o mākou ia o ngā whakoanga matkua lalo mani whau kua fo. Ia, aero ia i lava kako mkanga ruenga. Ia mo le vaenga ia wale whakingo ingo o whakoanga ma le ngā whaloalo lau o whionga. Ia
O le si vaenga la wafionga ia ongo lea le lava e saungoa ia ngisi fu o sui mamalu le kaunga ka le sui fuanga me se lava o kalo ia ma mea kau fai whakoanga o mea kau whakoanga fu o whae leanga ia ma mea whapenga mo le si la fia e la wafionga ma koi kua ka solo mai i kalwhakai lea i wai sa whaka ngai oi whareali a ngai fo i ali paka ia o le lava e whai lea si singa ia si ai ia skonga ia o le makua ka ngofi e lava o le mea maka i kua o lo ke vai ai si whai pule ia o la pasi ia o la whakau mea maka i lungo le awala o ngā loa kuli ako kua ia o ngā ka ngofi e lua sfuka la i kau kalo ia ai lava ko ngai ia malvai aso i le whaonga angari o kalo mai kua ia mo le sinafia ia o le lava e kau ngofia ka ko mea maka me le ngang whalo alo ia o ngā na ufionga le whonga whakalai o ngā o mai lea si kala ia i sio ku malo ia ngā whonga whono ia langa le sa au ta au ane whiwhasa ia sai tūrai mai le sui o whara tutu au le sa au ane mamawhal veanga le o mea fo i e o me ia mea tau mawha ma mea ai e mau e tunu le tato a tunu lea ua matua sili e tulu tangu tae lo me ia mai whafo me so ilai me tau hia wali ia lea va i ho ila fionga le minsta o la alma fuanga eu fo italo tali tonu lo fionga ia o ngor keimingi o le fuo le u ngai ka fioro roi kau kala albe mo ia ia mo kwa kau kala ia na ngai ke fio kwa ngi ki ia kwa ke le kau kala ia mako ia eu fui ao fai kamako ka pisi pi mo kwa ke le fa le kon lo fionga po la sau la so si le fia la foi se mai fo kam foi ka kom ka lu ngai mea me so la hia kwa le ko ai ya kai ko ka nga lu ya me le ai ke mi ai le ko ai ki ngori ya mal fa lo ia se tu atua leva no le fionga le sui pale miolo tu la mai tu sali una me sauna fionga vo te lai fa ma wina le finangaro le fionga ile le sui fai pule fa leata no mel tolu ia sa te lele ta ora sa longa e winga ile tau sui fonga a me se lava le tu langa o fa tu anga ma tu langa fa pena i tau ai ia ele ina no fa ma tu ai sui ia o fa isi ele to vengo fiele ngalo ma manga ma fango te ni veita walu lunga tongi transfenga lo asi sila foi inga luenga ile tão fenga sai ai ya so ia luta la tolsfu luta la masene e uma le lima tau sanga luai pa ing luai o lunga ile fata la va lu ya det tão fenga foi nei vai fa fai ni fenga malo tão foi o le no tala no le sila vai nga hotel e tamo tie o inga luenga fa vai tem ono o le tu nga futia ile tau tatu tau talo tau oia tulanga sai ai sa tua ia ia o le tu nga futia tulanga we ai pe ana tatu tau fa so foi le inflation tulanga fa pena iva super sene ia import tatu tulanga fa fita o inga o lo ai lo mai fa fo mai lo tu nei me se foi todo super sene na yo tulanga tau me ai na nganga le na le na sungai le fiongai le minsta e to watu na so sani ai e to e fo ia atia e tatu lo le a seta pito sili le na tau ta lo tele lo tatu watu nu tatu ele ele fa ngai o se swinga foi lo fa vai lo tau fa ele fa ngamalu na ngang fa lo alo vaftai ia atono le o tali le fionga le minsta tu sai fo le fa silia la o fionga le suimbalu fa le tot dai e o fi fa rongo le sangonga le fionga le miska le ma fa sanga i ma wa le la alu fiku ko sanga o miska fa kwanga wa le hola o me ka como singi fo i fa e mechanization le po ile me sengam pa penga su al pala ma ko ka ma ko mar pi mer kapis e wa e nga sa ngo fo ile chai chai lai tu e me ho le mo po a povi
Ya ale kia kalangwa fe. La sa wala wa sa wa mai le sui pal mia le pa cost. De ko fa si longo yo wa ki le langa. Alu kal ko ia me ko kia al miska. Le fi sa wa mai. Le la okay kuria la ofio como fa la. E la ofio. Ya. Se tu pela va no le fio al sui pal mia. Le tali tu a fa ele. Al fenga malo yan feng fa vai. Pe le nganga le na ne te mi se tu le fio al minsta. Au le nganga le na le te un fa e toi. Le ngang fa lo. Alo faftai ia o le a e tau maua atua le ngofo le vaenga fotonu vo le ia le a tu te sila fia mo tatulo i luto ia se mi o tau ngofie o tele voi o loa tau te mo ia iwa sfu pasene mai fafola fo wasi i mai le vaenga la nga osi mai ai a tulanga le ia e pe o tali a vo le tele na ia o le fai al fatoanga tangata la to ia ai tula mai la o fionga de minsta te o ese sau metotia langa le pe e ana watu afa le atatoru o la sau metotia o e sau fai mo e ya faftai la o fionga sui mal ai fa le kol ya kusai fo i mali sau ngoang ni ai e ke le lava me kia o ya o lo le alwa ki fa ngoka ala ya ngai kausa mi le ya kaunka te fo o ma ko kwa o le ama ko e wa ke wa ma ko mo ke fa ngoka kali ofe ia me fa penga ia o mai foi le fa kau se kau mo walalo ai mo si da fia e sui mamaru ia e foi ngo fa ia o kua e kau ngo fia ia le ia tenga foi kwai mangongo wa so o foi ia kulai mai lo ia amakanga fai suenga ia ona kulanga le ai e kau ngakale ia ngi pia ke lo ai ol pingsing e sa wetanga kai pia ia makai le make ke melo fa kawai o kokong ia pe o vaenga nga lo si ki ai ka ule i kala fa kai pe ngai a kua ia fa solo i kala fa kai o pia ia me se foi ia i kua ia o lo ka ngo fi ai le ia ngisi vaenga pe o kamako ia ma me fa pe nga o kai ngai ia kala fa kai o pia ia ki lo i nga le fa sika mo ka i nga o lo ngo foi la o mau mea a kai lava o a kai lo fionga fon ia pa wala mele fa sai si meo ia le po lo fiongo ai tai o mele tu o kau o mea o planting material seeds mai fa mo kwa kau ka ala foi la il mele i ko kanga lunga le ke le me fa ka mo ka mako ma me va penga mo kwa le mangi me me nga sa ke le yeso so songi ko lo fiongo ka foi ku le ka o mea ko la ngo la ila ko ka pisi ka mako nga me ka ka ela fiongo pe ngai fu ka mako lai pe ngal afa la vale ai a o ia a va pe sa ngai o pe o sola li e ngai me ki o ma fu a ile ia a ka kele lo kalimai o ele se miska ke lo fai mo ia le fef ia ma lo va tai la ufio ngai le sui mamalu ia ta tu tu ta la vo le lista malo a ole mai le ia mai le upenga ton king bi fish king bi raw ia fa fa ngo fiana ia tu mai lo fiona mista e fa mai sa no nga manisi fo vai nga sa fe sui mamat ia fa tai lo fiona e se fa ka ke lo fiona sui e pa le nga ia fa kai lo fa ma winga lo fingalo ia nga fo i su ile skai ia e ma wai fo i nga ma nga ku li ka nga luen ia mai se fo ie lo fa fo inga na le vai nga fa kai ke le moli sa ngo ma mlama ia ila lo fiona le sui mamalu ia onga wa fe mai le sio ku marola o fio ngai so fe kalai fen kali ka po inga ia asio ku malo pele o fale alili pa ia la ngafa mala do ngofo ku la fale ia malika wanga ese ia fale alili ia mai se fo isio mako fale lua fale alili ngumela lua ia sio pele o salang wa le afio sa fe ngui vao male la ko kama malulingo makua masaka le ava ia kaingange le foyala ia afio foia kapusa kele mongalo malo le lua malalo li su leoka ia la kai foi le malo le po fa ka malama ia kaingange foi le makua ia makamba fa le lua ia male foyala ia afio foi le kaufia mo kala lei era kai le kaufa ia male laukinga laudilei a fio fo ia lo samala ulu male makua ia la koa ala kai de faleongo male la
ka ia le mamalu di fai kolu ia o mangaku ia o pa ia o si o kumalo ia mai lava i sa poe kulailae salangi ia sa kele msingeu e fa feilo ia kwai si o kumalo fa kai kele afkai ko mangaku mai ina ko sui fa kawa mai se foi le ko filfilio lo fa kawa ia e kawa veinga le for ka ko kumalo ia ma se ko luang yaso karwai ia ongo le foi e le ngalu fa fuale foku ai mai ia ai molia kulanga fa kai kele ia i ka po inga si o kumalo ia mai se foi o se ungu pele o salangi ia i pa io e fio sa fengui vao fa kai kele lava mole ama ia foi o si o ngai fa ka va si o ka kongu mai se foi ia e kulanga ga ia i ka ko kai mu sola ia o le lava sa ko fo ia ku kua we fo ia kulava ka ko sanga im fai kala ia kulanga fo i wo ia le palmenge pe o ngai ai ka usanga o sola ia ai me se le vang fa fai pe sa ka ku ai ia o le lava sa mai lava ko ku lalo ia o le me lava ke lo ko ia he fai ia o le nga lava ia o le ala lea le ko fa wa waile ia le kamu fainga ia wa fo i ngai lima ka usanga pe aku sai mal fingalo le rei ia e mo le fo i le nga nga fa kai male fa malo i le kapua inga le pa ia lau fainga ruenga ko kofia le ku so fa fai kaulanga ko kongo se ku malo o fa le alilingu me la lua ia e lau sunga i le ko inga fa kong lau sunga ku mo so yosia mal fa kua fa kai mo la lua kakalo fa kai foi mo lo kalsanga ia me se foi le e fa kua ia i lo ngi kanga ka fa ka va ia fa ka lo fa foi ngai o ma ku fa le nganga sunga ya ko lio mat fa ku ya lupe ia ma lo ka kalo fa kai foi i fa kuanga ma apo inga i lava inga ko va foi vasa o ngor de singa ngase ya ku nguma mau ia ka kalo pe le fa ma lo longa le ia ka ulu mo so ngafingalo ia ilang fa ma lo longa ila sunga fa fenga e se kaimika ko ko e feiloa i anga leile kua i lausunga ea e mole ko e le fafkai i si au komiki ngā rurue o le paroka pe o ngai ngei fafkai kele kupu mai o ka mali i whaila unga le whalkua makausi ia o le se ia o lava i se ua piko i kiki ia fafkai kele marol ngā rurue fafkai mola ko ngā luenga mai ia o lea ua laingo kura i kongo le mau ko Samoa ia e fale inga le ia se upu masikala ka ko malo fafkai kele lavadi ka ko komiki nga lue fafkai se ainga sa pule mangfiu la ko langolango ia le fionga le sa o le ainga kalenga pule mangfiu markausi ia me se foi suli mafioi on se mako ainga io ko ma foi makinga ia a me se fa ngau sa langolango inga ngai fa moi fafkai kele mo mea uma fafkai ngai o makua ia i le kakalo le au malpo ia au fea ngai fo i makiu ke mawhaiva ia a mai se fo i makua se o korua i whadena kai ia kama ia ko manga matkinga ia le singa ia mai se lai kua le ainga whafkai kele mo la o kou soangi whafkai fo i kakalo ia whafkai fo i la ingo se o kinga ia fionga ia luafka sanga mangaima ia mare kama ia au whai no peki ia whafkai le alolofa mai ia e ala se lengi ma mea uma o sa ko wanga le ia i ngai fa moi ia ko fa ku kumu le ko me u fa nga o inga ngor ko wanga le fa ka ia wa inga uma lava ia i Giusila Australia ia ma ku e ma ila ko foi so ang mai fa moi ia o le kakaro le au nga fa ka va ia nga le fa mang ia le ku ia ko ia la o fionga le fonga fe kalai ma wa lo malos fa furu nga pere ko fa mai le kua ia war fe nga ia lo fionga ia mali fonga usu ale ka ko pan menge ia anga le kua i fionga i sui mamangei sui palmia ia mai se miska rangolango ia fa penga fo ngai kua vai lo fionga le
kai masui malu umal palmengi ia ili mangui o le kua ia ki ko ia wola le lofa malanga lele kua soifua mai ia manguia ia wa fa malo atu fa ftai lo fionga de minsta tanga luenga fa to anga mfenga faiva fa la pu tonga su nga fa sa inisi Samoa fa malo ta pena fa malo fa ftai sa unu tari foi tau foi inisi o vaenga na langa I finangalo le mot ia le umanino le fa fonga mai ya su fono foi na langa finangalo tu sa tanga luenga fa manu ya tu no fo le mtanga luenga mai se lo fionga de minsta ia fa manu ya tu fo no fo ni vaenga fo yo fongale malo fianga I malawa fionga ia ai mai se fo e sa uno se ngalu fa fu ia alo fangele tu al fa moe ia fa taitele morta pinanga ia o le wata tu se atu il fanga solonga mai na amata mai ia wata tu o atu le mtanga luenga sota inga fa mtalanga teknolosi ia mal pule fa tonu fale melio Samoa ia tu lai mai ala o fionga de minsta sa uno nisi foi vaenga na fa ia ia finangalo o le palemene e tu sai o le mtanga luenga manuel sa uno la fionga le fonga ftalai se o tu po lava le anga le leima le lofa le atu le nia fiafi ma lor fa totoa ma lor tawata mo moli atu le anga le fa taitele la fionga le fonga ftalai mo le ava no le neus nga fono ale tapo inga mau le ne fo itu malo la fionga le minsta lango la fionga le lua santo la fionga le ofisili lango le vaenga maoti sotainga la fionga ngisa le matua le pule faton fionga tavu awal pule ngol farmel tato malo le watafe yuta ela la foi tai sa ma o sa uni fo laulo tanto mtanga lo se itali le nga o onga o le tato usunga fono pale meni I vaenga pe on mia o te taofi o te le toe talua ina le fala o paula ma se sama le lafia lunga o e lenga awala fatu lima pa ia fale anga nuu ma pa ia fale malo o le foi we la foi luma fale le vinga tasi le tua le nei la maso ma we so ina foi le nifo le fata faitaulanga awale si tiole tato vinga ile tua manatu tau lava ino tato toe fono fapi e tu mau tu lava ile tua lona lava vinga ni e o le fa vau e tau ia ino soli fa aliva aiso lingol fungatia o lele o malu maunu o Samoa o le mai lava na tau mai le mata fanua mai posa me se ia pa ia le si fanua nai le lua lotoli tulou na lava tulou na le pou o tua au ma fomalu le fa fenga inga senga ula ai se o matu fa talo fatu ya nganga fa lolo ila o fionga le fo ftalai matu fa talo fatu fo la o fionga le pale mia lava ino tato le mafuta matu fa talo fatu fo ila o fionga isu sui pale mia tai nane minsta umor kapineta minsta lango fa talo fatu fo ila o fionga tai tai le tuangai fionga su tai tai male mamalu na tu vai fa talo fatu fo i fionga sa fa pito
Tava tato le mafuta le aso. Ai tainani su tu tasi. Fatalo fatu fo I faurunga. Tanga ruanga al malo, fala tonga tu mot. E fo ina matu fatalo fatu la ofionga. Fai la tu telefono, ya malu sua tau tainani le malu. Iole. Official fono. Sio tu malo ya tapu I mai am le manuia. Ai se yo walone lo to sui. Awafi na ngalo fa alia o le mamalu fono uso Samoa. Ilana paia ingale ne ilu sfuru male valu. Wai se fa fetai la ofionga le fonga fetalai. Manato se lao le lei fo ile lei. Fonga nai se fa fetai ala utu malo. E ofionga ni pale mia. Una wa fele ni tu malo ila to fa. Ma auto finga wali ni tu malo. Fa fetai tele. Fa fetai la ofionga le ministra tupe. E nane foi la ofionga lo fisili mal malu lo fisa. Ina wa lauto nga ruenga fita mal mai. Ya wa mato langolo inai. Nei tu malo ia le tala fa tau le tupe. Lo lima lo no. La ofionga le ministra lango ya tapu mai. La ofionga lo fortalai. E na o le to afa lama yonga I sui mamalu na fea I la to saunonga ia le nei matanga ruenga. Yonga I sui mamalu fa sale anga tolu. Sui mamalu I fale alupo. Sui mamalu I fale la time sa matau. E foi le sui mamalu I fale atas. Ui lava ina ai ai le taofi e aunga e tasi lava le wha moe moe ma le tualalo whaasana le anga tolu e ai le taofi tata ta mo whatasi o le leo fe so ta inga a wale atina eino to mai maanga waa fa so poli ai na tu ioe pe ona mo mi ai se fa o ina tu le au nanga o so tainga io tatu tu malo o le taimi le nei o le uanga lue tatu mtanga luna e fa pena ona fa o atu ia le au nanga SNPH ina ia mawhai ona whaaso poli ai o tātou tu malo o le SNPH mo le taimile nei na o te tonu lava o le taulanga o lo whapena ona whaaso poli ai au nanga li tuwhaina atu le nanga a le wha moe maualunga e pe ona iai le fiso swani ale malo o le World Bank lea tau mawhai ai e whaalele a atili se itia le whaalele o tātou au nanga nei ia mai e whaasopori ai ia vaenga uma o le atunu iai le taofi o lo whapena o na mo mia uma mai nei au nanga ia awale whaatino mai pe o a onga whale mai ia inu utua ia ma tātou motu I savai o le SNPH na sinatala le titilawa o le SNPH pe ona mai fatuina e le rua festival tolu rua festival fa ia mai le nala mala taimi sa fatuina ai ainda fua fo I le to atele e pe o le fataitainga to atele o alo mawhanau I tonu a anga taitasi peita wa mai tawina ia wa whapena fo I si itia le tūlanga fo I mumero le au whainga o tamaiti ia e whapena fo I la o na si itia ai whaopoponga le whao atu o le au nanga ma le tautua o le fo I au nanga
o sina tala ile tanto company telefoni ia o atu ile iva 10% o ile iva 10% ia le teleo le tatu atu ia o fa pena ono o atu ai le malo sianga ia o le tatu o tatu o nanga telefoni ole sui mamalu sama tau fala time sama tau silingi ai nai ia le coverage me se vaenga lo ia blind spots wa ia vaenga e tango lima iai ina ia fisosoani ai ile fa fitau le pe ona tulai mai na ole vaenga ia ta o blind spots vaenga ia ole fai ona tu ina tu ile au nanga ona tele mafuanga ia mafuanga ia fa company o fa pena ona fa o tu ai ile au nanga ta lalo lama ia le fa tinonga ole pe ona ia ile le ngaluenga o fenga nei maritatu matanga luenga le fa o inatu o le lamo o ia fo fanga ina fa pena ona fa so kulia ile foi tu ai ai vaenga o fa pena ona tango lima ia pe a fai o a fia ia sia vaenga ile au nanga ile tau inatu o lo iai ele tato ala leo ia por company satellite leo SpaceX ia le fa o inatu le satellite Starlink ia ino fuanga ia ai e ai on tau ia mo le au nanga ia au se vaenga ma fai ona tato ia mo le nei taimi ia au fa pena o tau fai atu le tato mtanga venga fa o atu ia le au nanga ole a ngaru e ai le official pule fa tonu me matanga luenga e una ia fa le telefoni se awala mautu e fa tino ai le atu langa e pay o tato universal access fund le sele e ma fai ai le malo una ia le leo au nanga tau telefoni i vaenga ia le ai company ma fai ona ave ina tu ai le pisinisi ona fai mai ngau awa ele ai ni tangata ona no fai peto la haiti foi la tu o au mo o le au nanga ia o lo tau fai ai ina ia fa pe on fa so puria e tai tolu masina ma fai lo ilonga e tato pul fatonu por savai e fu ai le malo se la au nanga telefoni fega ia la fanga amaya io na fa pena foi le ona felongona ia mai au nanga e fa ai lo ai le tau no ia sa i lunga au le fa fita uli lo fenga ai pe ma kamuni telefoni pau fo e te fa tuina ia ai fai sina tu ai o le tali atu le tato office le puma ia e ta yono masina ia o ta lia lava ia vainga ia a o levo na fia fatino ia fuanga a tato company o taimi pe tu samale ile nei taimi ia pe tu sa vima se furu ia o lo vai ai ia le au nanga ia ile fatau ni ngatu o le tato au nanga e pe ona ia ile lipoti ia ma se taimi ia ona fa penale ona to lau inatu ia vai nga tonu lo fa pena ona vai ai ia le o atu le au nanga o le company ti sao ia o lo fua e fatino ina swing o lato po telefoni ile lua se furu malefitu mo le fa le la vole au nanga mo le company Vodafone le vai nga tonu le blind spots fale alu ia o lo fu le lato po fo ia fa tu ina i lau fanua fale alu ina ia le lei fo ta o atu ia au nanga o le sui lava malu le fionga ina fionga fale alu po tu malo fale alu po ia o le au nanga i tu AP me fa le leo po
whaasaralau i oe. O le tua sau, whale alupo, a la taua, o lo iai pou, o le awhiso soani ai i le mata upo, lea i le vai o le awaunanga. Ma o le polo keti fo i whaare tupe o le laurangi, lea si ti ai le SNPH, le atanga i fo iai le whaatinonga, o vaenga mo le leitio. E ui e lo o le lei, i le a mo, a tatou tu e pi, a iai fo le tali tonunga, iai fo le awaunanga i le whamo, ina ia whapena fo i na whaare lea atili. Ia mo tatou tu malo ia. O lo o whaanga solo sa iliringa whamautu ai no whanga. Le o iai le au nanga, le lua api, ia ona whapena fo i le ona whiutangai. Ia ma whaatu wini masini tala whianga. Ia mo le whao o atili atu o le au nanga i maota malawa. Leo whiunga. Ia, Maria Fenor fina ngalo la o fionga le lista o so ele faula veli. Sena vai. Le va tai o le. Fala toro. Me moni la va. Fia fa mamla ma prosi. Ia me fia mamla la fiong. Wa me moni la va yo mo tu atelier al fa le tonu tatu o nanga te mini internet. Ia ale o sa no la fiong ala tam foi expand to le SNPH on met tau. Al melena pa le menanga sa ngo ngile le pomo. I lo i fengo po o le wa ku kala ku pele minari ave se ako alva nga ku penga se la mu ku puafi le fa nga fa ko location atiti sa o mal Vodafone o le menga le sa e tal tonu o fo nga fa fi kaud o ye va nga ma pa o ila lo le coverage ale Vodafone ya ngo le ku ura ko singi no ngol po o le titi sa e ko locate e fengo fi ele mo lo le simer o le wa sa o le Starlink SpaceX penga sa ngo kasi nga va nga ka o ka encourage pa fa pe so swangi ye ka ko ar pulang ala va ye pulang al coverage ya fa ka ilo fiunga pa fesco nga lu nga marka ka nga lu nga ile kampani ke fungi wengi o mo kwa ke le al fa le kom ya la foi ka ko trui capo marine capo ala nga mai nga ke le capacity ya link fanga ya mo fa la lava after lo fiunga pe mo se no. Ia, tu le mai lau whiunga sui parmia. Aftai, ia, ele se mamalo faleta. Ia, tu sai o le whawhisili ma le tūlanga peo nei ai. E tā ua i o le vaenga le wo i eile. E whiunga i le minsta. E mai se fo i ngā luenga peo na tō mai paenga tarwai. Ia, le sa tu si sila i le whainga malo ia nei suinga la iti o whainga whawai peo na iei au te mana tua ara sau noa ngala whiunga il whail sua whalata paing talwa le whautu sau noa il pōle nei tātou co-location whiel mea e vai el titi sau tu urungal Vodafone so tūlanga whapena pei tai o lua ai le angai lumanai e wha solo na tilio na se alu pei lunga mana onga ia o le tūlanga la ICT e mai se foi ia le tūlanga mana onga ia o le performance a tātou company nei ia o le ua sal 4G le ua o 5G wa mata ona tau mta atili swing o equipment ma le swing o po le la tau mwhai e share le responsibility an malo wa le au te le ale tupe an malo le ua alu i co-locations tūlanga whapena ai te tau on tilo lumanai la le tūlanga tal whengai a sila fo tātou digital TV ia leo ngā whitia fo le fo walu le tupe an malo ai sea o le technology i li tau mwhie a o le tūlanga i ngā lue whatasi tātou ia ma le company ia i le whare lea atili e li sau nonga le stasio company tono o le ICT side event sa whatino so let's sponsor CTO time o le Commonwealth ia tate no fo ale sau nonga ale li pule o le company ele o lava tu pen malo e vatua ia ele o lava fa solta tu malo o le mana ongale a mata ona nga i mai i company ne ona le titil tato population tele mana onga tele tulanga e
Ale tom fain malo ngate develop le tulang. Fain wa eta tole terrestrial infrastructure. Ya, male gateway. Ai o mai company, vai tato technology. Ya ma vai tato last mile connection. O lau te lenga le mal melo auto. Le lango World Bank. Ile na to fa so le. Ya ina ia expand le tato SNPH. Awana watu ile lango nai. Ile samo tato infrastructure na fa tau tua. Isi tau. Ya se fa motino system. Ai mai company se lau 5 miliona te fa tau tua. Yo tele tau. Fa fa ngole mu se infrastructure mo lumanai. Ya walu fa nau langa fa lol. Malo fa tai ya. O fionga. Mali e fengole suyo fa fo yo. O fa le atator. Le ai o le o tiro sa o tua I va no mo ele tele sa no va nga le. Le o fa mani no tu va nga le tele sa no va nga le le trata su. Mali mai lo technology le o fa le kongo la kala un. Mali mai lo fina ngalo le o fa malama tua le fionga sui pa le mia mo ni si fina ngalo taulanga langa le o mawa tu fa mo nga ia. E foi mawa tu lunga ni tele sa no va nga le la o fionga. O me le la tu la va no le minsta. Fa wa ulan sa no nga. No fionga mo tala. A tala tu le va no longa winga o te la nga fa la o tele la o fionga su fa le to. O le va kai. O le mai fina la o fionga. O la ia ile infrastructure. Ya. Lava matoi. E ka un upgrade system ma Vodafone ma ti sao. Ali isu nga ka ko ma mai lo fina nga fa le to lo va tu le for la ngale fon fetala. Ya, o le ma wa tu fa la vea fa sale le anga to. Se me fa sa o pe se no fionga fetala wa. O le manina fu ile sa fele. La o ne tu malo fa tai le wa. O me mo tino ai o lumana o tato business mane. Tato ongo le technology. Le foi la sa ta sanga tu afta ile wa nga ile tu langa le fa malo sio o tato technology internet tua ya onga manu ta wa fa la lup al memonia ya o tu tono taulanga on tu atele o blind spot o malifa o le vale I samokale sa wa ta ya o mai fa ya mamotu ai fa ta ile o fiunga I tu langa le wa vai I te fu wa matele tu asi tu fa le ya ti tono taulanga melo o va pena no fa eta tu business e fa sta yo le wa man ya mai se tu ala lo nei tu malo I tu langa le fa ta o ta ku broadband national broadband I tu ai rural areas e me se tu langa ta on ya fa sta fu le ta wa su fa ya tu langa le Starlink pen fa na anga ya tu ya on va anga le wa le o proven e ma ne ya tele le vo kala me le Starlink pe se fu ala malo e pe na na tu fa tu ya on a pe na fu ona anga I to tua ma sia una nga mai tonu tua a te lo fionga tele ma lo sa no ya tu pela va no lo fionga sui pan mi lo tu lai mai le no le sonia le fionga ona le fionga le minsta tu afa ya so na yes ya al tapenanga le fatu tu ile tu sa motas ma le lata usanga le wa mata ona ngalu ai Pama wina le tulanga ya sila isa unanga le fionga palmia le sa il pa inga lo sutfit o le lumana ile o le technology ma le energy o tato ya le fa na nga ya fa pe o le lumana ile e te tau na veo se responsibility al malo rather than na le ya o tato tupe na nga le tupe fa ina lunga malu ila o le ya pe o te inga te mo covid Ema COVID ina wa faleto fa mo malunga tato so internet connection our internet connection lumta fa yo ina business la meton fa tona aver malo to pay if so sonie pita ya fa per infrastructure malo finto pa ula to co-location ia va yes pe ia masin pita usanga to ale awala le so sonie to o let us share the responsibility business male malo ile tulanga lo tato technology pe le nganga le ina ia to tom fai to te bo o va vele lunga technology ia I was slow ia to pe mo ana ia tato company o le nganga le to share so tulanga Starlink fa mo wina le nganga faftai o le tadi le na au mai so swani tato business au sa mo fo au sa mo e limas futa la America e fa so inissima tu no Pacific pa wasi tulanga le dit ele tele se tu pe mo tato malo mele Starlink ai fa fitai o so so ni area easy areas la ia
o lo o whare tau noi the service. Ale ngā ngale na e le tau mwhaia i e United. Ina se iwanga nā ua. Isi tupe le leia le tatu malo. Ia, ona tu tilo le tulanga. Alo tala le seki. Mawawa no. Ia, mole Starlink. Ia, mole whaungaini tau. Ola nganga tumu whalwalo. Ia, ma lo whaftai lo whionga sui pari. Me tula me lo whionga mi stafa o lo sawa. Lo whionga e le whutalai mea si whasa. Ia, se tu atu tasi ale avano i le whionga i le taitai o le tuanga i saunoa. Me fie whasa. O le manea saunoanga le whionga le minsta. O le tulanga taungatale iai tātou sota inga mwhafo. A fua mai le tātou whalangalango tele i le Starlink ia ma satellite a le ai le tātou lava cable communication e aloa tu i lalo le sami ma e tolu a tātou connections e tolu li leia tātou outlets e leo whaonga te lea ai pitu sili atu on tango fie ma whātua tuaina ia fsota inga ia alu lalo le sami sa o awai le whono lea ta ua le sui palmia maina o ave fol sili le tango tātele o lato o le tau o le whaonga satellite ia a le alavan ta tino mai e sui sai ai e sao ia on e pila na sao noa le sui pale mia le to te tangata ia le lava for competition ai ta wol facile silanga le whionga ele le minsta salo e le leon tātou to tilu leilava e le mafu anga le taungata of sota inga ia whaonga ai tātou keipo se toru o le taungata o le olea sa whai ai ia titi sao ma le Vodafone i lunga le community o lea e pulea ma whaatonu tonu le tau tātou sota inga e wala tu i tātou lava cables i lalo sami pe lao sa utu o lalo se toi tilo ia i vanga lea a whaltu la whono e tauna of asset o rua lea langa ia il conflict of interest se tu o lalo o te whamalo atu il minsta mana i tele lana reports ia se tu atu leva no lo whionga sui palmia tu lai melo whionga sui palmia o se tangi angi malule whalonglongo sau nanga muli ale ale whionga angol mele o levana na nau iai ni tape nanga nesa sa wat kako tato keipo le nei nino ye le il vai fa nga malol tu lango to ai au le sile pini o le tūlanga o te oto ai ia le unga lului o lewa na ave e le tualalo pei tai e se tūlanga o te oto ai le usau no manino le ia e tolu tatou keipus mol me mon o le tasi tatou tuisa moe alua ngai o i tatou i fiti ia e linki ai lunga ia mo tutua o ia tatou tuisa moe le na tasi le keipo e alu manatua ia e alu e tau i tahiti kone ti vai ia i tu ia moto le tu sai to e tasi le keipo le kone te tatou ma tutuila keipo le sa o nel malo sa moa ia mal malo tuila ia e anga e hawa ina ua whatau e se tatou aseta o whatau e se ai ia le keipo le na tutuila wa alu mai le Vodafone ia ilo le ma shares le Vodafone ma titi sao i to tonu o tatou keipo company le temi le pe on sao noe ia wo left out don malo
le nganga le nau ia ma tatou ke tuai le ngata i security ia mole tapenanga lumana ai ia mafailana a just tau me ho se o kostie au maile sa sisi il malo e tai le fia tu ala pa inga talua e le tali mai au le nganga le faftai ai e ono tova o se sauno se matangi angi malu salo ele fa longo pelo fa nga longa i somato vai yo no le vai nga male fa lo alu male nga tumbu fa lo o fa mo winale lango le fionga te ta yo le tuanga ma o la fa tino ino lo e tu solo fina nga lo la nga fa lo ma lo faftai sa no mamlama ia tu lai mai lo fionga mi sta fionga fa wa sa no nga ia o lo tau to mai le fa la vea a fale a lupo ia se tu lai mai su ia fale a lupo e sa no se me fi fa sa o e anga e sa no anga pe fi fa mamlam la fionga it's a life of time 11 no mo want to inatul of time tele lo fionga le min sta ona la mana ia se talo sanga le nei usunga fono me mo boy na o eta Wally Universal Access Fund o ta o fund le na apo pu o to mo le sila fia o fund le na e fa to pay na mai ni revenue e mo way la tone operators e mai la revenue na fa so anya e mai se lava ia fa to ina le au nanga ino e tua le la ia il mato nei la fanga ta ua ia e mai ta wina o Universal Access Fund for imolo i loa na amata mai lava lua fe ma le lima lua se fulu tau sanga ia la e o mea nei o le lava e tele ni blind Spotify la lu polonga ele o fa nga ina ele vanga nei operators nei le tupe tau na fa nga ina fa le ya tili ai me nei we lo lava e mato no too low lava me o blind Spotify la lu e la tu lo le fi fa start ser phone tau tu le alta vale ona le clear lu mato i ole ia ele fai ona fai e fa pena ona inconvenient ele so swani fo ele ola le ma maua le so ta inga lona lua e ta ole Starlink ta ua ia moni lava e o lava business ele o mfai ngana affording al Starlink fa felan afford o mato tangata i tuo I have to Joseph so swani fa ngai fo operators nge ia ini se lenio lo fa nganga malo subsidize ai ia so swani e fo ila ia mato nei no tuo fai ona afford langa le Starlink io sem natu moli o 2AP ala ila vana vasema natu 2AP esel tau ona mato ma sanya nga fatia e isi time lo le la vale tau i tato atunu ne ya o pe ya fa te lo time o tau io 2AP ona na mo wa twaitala ai le mo wa se connection ona ole tu langa la vale le ole signal ia mal falo alo tele fa tai tele lo fiona sta ma lo fa tai sa no le suyo fale alupo ia o fa fon baila o fiona minister le nau ta inga o si o tatu tu malo e mau tu ia ala fo tu lava ila o fiona tu sai fo lo fa fon mai maftianga o fale alupo tu la melo fiona minister fa o lo sa no o fiona fo ftalai o le atu le fa tai tele sui malu le na toi sau no fa o popo ile ma le sau no anga tu sai fu i mare tato tara tupe o le anga e pipi fa tasi le lotto ma le fatto le mio lo sau no ia la ufio ma su maru fela po le anga o le fatto le ngate le ola o wino fa nau a o soi fu maru lo ai tai nane le tama o aino le tu ai o te pole o la ata mfai ai se o la vange ma se taimi va ie fa pena ona tali fa tai tele la o fionga le ta ia le tuangai ia pe on sa no la fionga le sui palmia ia fa tai tele la va mo tu ala fa tuanga ia e fo ina le a fe sa unanga au tu ala o fionga le sui mamalu mai faleata tor ia ai fa tai taliel fa to se tu ala lo me ta u le e fa wai lo tato sa ia fa tai telia ia ona ia leo se
toi paua leo si vaenga pe ona yai fo ia le fanonga le o awala mai fo i se fautuanga e sui mamalu mai fale alupo tai nane le sui mamalu mai fale atitas au atas o le fiso ta inga malinga ngana fa ngaina il tatou social media ole se fai tau ia i le nei vaenga o tatou collective responsibilities o le tatou ngaluenga fai fatas e tau fua se manatu ona wa le masino wa matu ia wa taungata e saunoanga ia matusi-tusinga nei lungo penga te whailangi ai tātou tilo i se fufo ma se vai fufo e ma whai o na fo i ai na whawhita au lea lea o lo whaatino ai ma sa whaatino ma lo whaatino i fo ai pia ia le ngā luenga le tātou matanga luenga ina ia ma whai o na whaao o atu umai tu malo tai tasi o nuu awhi o anga tai nane o sosa i ete ese whaala putuputonga ina ia momoli atu le whiau o le whiau tautua nā lau anganu tautua nā lau whaakerisiano manatu na le paulea si vaenga e mawhai ai o na tautu i titia ia ma taulongo sa ia i fo i nā tau olo whao ngā ina wha leta tau ia le nei fo i au o nanga wana o tātou lava pule ma malu ali i ma whai pule tai nane mātua ma whanau ai ale ngā ruenga whawhengainga o le tū whaata singa lea o le toso mai fo i lea i tutonu ina ia whau ai se ngā ruenga ina i mawhai ai o na o atu se whasosoa a tonu o se vai fo lea ina ia o la o ina le mawhau whau le tangata pawalea a o ina le mawhau whau le tangata i le mea whai ma le mea le tauna whau ma le whisota inga maamwana lata o lona usu a tangata o le vanga nuu ai tai nane lo wha kerisiano lo tau la mua lo wha mua paulea se vai fo lo tau mawhai ai le tātou matanga ina ia o to tonga o ye ili ma ano o le loto le mafo le taua ai ai ona papu pui le melea mo fai ai no fa pea o se ngaluenga fai fa tasi tato nei tato parliament yo fionga ia o lo ia fa la vea mai fa le tasi lo fionga minister le vole se fa sina malolonga ia sai tu lai mai lo fionga le sui mal fa le tasi o fionga la se va ngai se fi fa sa o pe fa mamla fa mai al sa no anga le minister awala ngona le fa ngai tia ile sa no anga manino le fionga minister ona ele se tu le lima ina po inei ala fa fonga mai le tulu a me se wale po mala e telo temie mai ai la unga a tai o no fa kalesia tu langa le ele fa pele anga social media awale me fe sota e ai ale tu fa le tonu le we temie ne tauna sila ya il parlemene o fa manu alia o finangalo e o ai ele mamalu o parlemene lo mondial na wa tato fuli tua ya tu vasa o tua na ale anga i mai per social media tu langa le ale ata tu no foi nei e fenga tato va fera lo ma tu te fa lo foi na tu vai le fionga al palmia sui palmia minister capineta fa pe foi minister lo ma la fionga al fon ftalai ale fa fonga mai la tu
wa alofa atu o le atu langa e fofo al fa fitau ia o te lo al fa fitau le ngonga le o le ye te bine e le petia il tatu va no folle a fa ia mo miesa mo file mu ma sa mo fe al fani mas se atu no kersiano e mo moli la fa fitau le o ma alo mali of o le la sila el binsta ia sila foi pulenga malu ali foi pule ina ia maua mai fe au o le fea ua whaafile mu ele tunu ia besi fo tatou te nofo le ia tatou ngalo fai fatasi lea ai whaafitei tele lau fionga minsta le o maua atu lau fina ngalo ia whaafitei tele foi lau fionga ele fonfitalai manuia le funtanga parmeni ma lo whaafitei le suyo fale atitas ia manatuar nei mata upu peo na sao nofo ia le sui sa whau la vene sa o le lei wa ia le vau whangalele wa peia le tau alunga o manua inisi fo yo atu maunga te tele o le tatu atu nu le vā tapu ma le vā tapu ia ai whaftai lau whionga le minsta o lea ua e whafonga mai ti mai al parlemene i se awala e whaatonu folau ai penga te whailangi u whao ngase mo ia fo yo le ele vanga sfuto rod whawai ia al mai tau ale nei vai taimi wale ai se vata puia fole le wa ile tulanga le wa ia wa tiutala loa nga ngana ia ai faftai la o fionga le minsta pe ava pe ese fato fala inga ai tula mela o fionga le minsta sa unwa fa waule sa unwang faftai la o fionga faftalai ya wale te foi faftai tele fionga sui mamalu mi fala tas ia e tu sai foi malonga lango ngina ia ole nei tau mo fainga mal fa mo pe o tatu alo tu mo le sila fia o tape nanga ne tatu matanga luenga ile ono fo alo saili ma saili pe ni ava noe ma fai ai ona fo ia fa fita uli nei pe lava ona fa tinoina ia le lato road shows o fai ngoina o le Samoa Matala fai maile Samoa Matala a vale to lima le fa mo moile tato titau u Samoa le manuia tato tau u Samoa mali pelepe ia ma fa pena ona le mo le vata puia ono tato value sia ia ole vai aso foi le nei pe ona ia amatalia mai le aso ana nafi aunga saunga le mu ma malutia au wala o fisota inga mana ia ia ole fa malo si awole sunga fa fengainga sa fengai mole amataina ole lotu la swana nafi pa wala o fisota inga o keviso ma ole nau ta inga foi le na o i ole tau fisota iai le tatou mangulau ti o lo tatou taumfai solo ia vai mai Samoa saonga le mu Samoa fe alofani Samoa le ainga ole aunga le la fa tau ai le vai aso atoli ni ia le latou fui fa lau iloa te e atuai ai fa mausali fa mautuina malu puipuia saunga le mua o wala of sota inga ia wa manatu o si vaenga titile ua fai ona o mai ia ai ona lele o hio mai la fionga ile sui mamalu mai fala la time samatau ia ai o tu pese langona ia tu sai foi ma vaenga isio vaenga pe ona siringia salola taliele officer fono ingaluenga pe on ile tele o tatu pepa fa nga ya e misel mauta fono le nei ai ole tali la vai ale mtanga luenga ole fai unga fo ile vai aso le nei fa tu nai ma fa la wilo ai kalame fa ngoina ole one government porto al tato matanga luenga e anga tonu lava ile vaenga pe ona yaise tu alalo ana fionga sui malu
Whale la time sama tau. Ia, ole vaenga uma, ia ima whai una tu I titi ai, ia le whao ngai no tātou pepa. Ia ai whao ngā, ia awala whao no poni, ia le tiktito. Transformations, ia ngā iai. Ia, ona, wafe mai lea O te vai rupe ina le saunoanga matanga o fie whaalualu ala o fionga le Minsta. Taluai o wa tātou to ai mai fo I le taunu unga le tātou ngā luenga I le nei aso e tūsai fo I le lafo le tae au. Ia wa ele manatu. O le a whauau saunoanga ala o fionga le Minsta pe a tātou to I taliu mai le aso a tae au. Ai ma mori te le atu le whaafitai. O whaamarole on sa I pa I o le palmene. Le whaingo fiel tau mo whaingo le tātou ngā luenga le nei aso. Ai whaafitai le lava papale ma le whaatua toa o mo whaiai ona whaatino le te le o tātou ngā luenga. Ma lole usfono. E whaapitas whaafitai lo fionga sui pāne mia ma le pa ia o kapeneta mo saunoanga o le nei aso. Whaamalota pena. O lea ua o mai le tātou taimi manava o te tau fo ona whais tātou malolonga. Whaafitai sa moa I lau tāpua inga. Wa emanuia fonotanga lau pale mene le nei aso ona o lau te talo. Whamalo whaafitai. Alo whangia le atua whai ngā malolonga o le nei a fiafi. Whaafitai atu I whaurulunga o mtanga ruenga whaalapo tonga tu maoti a le malo. Whaapea foi niso le mamalu o le atunu. O lo tapo ia pea lo tatu maota nei. Whamalo whaafitai mo le tapua inga. Pea o tātou te tala le nei a fiafi, ia pui le li ilo utou a fifio atu. Ae tātou te lei toropo, o te talo sanga atu lau a fionga le suis fono mo palauli lua, se e saunia se talo e whai wai le tātou fono, ma le anganga whaloalo. Tātou talo. Wa faifo mai tai wa fa e mai uta I faiva o lau pare mene le nei asu. Ma ua lau se saa o mātou faiva. Mātou tari tonu fōi wa fa pe nā le. Mātou watu nuu le tangata malana sa tau wāti nā e le nei asu. Ro mātou tari tununga pe ana le se nolo wa nganga sa e taito o rua mai le tai au se sengi se iau o le nei e fiafi. E le mawhai o na tau manuia o mātou faiva le nei asu. Lala lea mātou te le I fautu ua mataape. Mātou wafe atu lava I la ua fio se iau mātou whafo I atu le taulanga o le viinga o le whamanu ma le whane e tanga I lo usuafa. A wae te tau lava maono mea I ate oe. No wanganga sa e taito o lua li nei aso. Ni ngate o le ionga le fonga whetalai ma le ofisa o le fono le tawawa mea ina o le fono tanga ma le fono usua Samoa. Tainane o sui ma malu uma. Pasiri le mātou whaafitai o Iesu whaola lo mātou li. Ma lo mātou whaola e tō tasi na tau o lunga na ngā ruenga le lei umai lunga sa tauro. Na ia mamama ngalo I mātou le whanau wang sala. Na ia mātou sao whangātua I leola e whaavavau uma na e sao nia mo I mātou. E a whai mātou te tari tonu ma whātua tua I a te oe se I o I lo toe fio whārua mai. Mātou te talo, mātou fautu ua, na ngā le lei eia o whaamunuianga I lunga o le nei maota. Mātou te tai wa mātou le mafuta ia whaato toa le whaamalo longa la o fio. Se teimi o iluma mātou whelo ai vi ingai fo iatu I lo suafa. Lau au sina ma ilato uma watusi matuaina I tono le nei maota tama. Mātou te talo whaato toa lau whaamalo longa le soifua le tino le mawhau e siri le ngana. Tāpe a whatuati le nei a fiafi no mātou fola wala. Tai tama la o fio mātou tini tau nua I ainga. O le vi inga e fo I ate oi. Tau whai ule tau au whiere ni e fiafi wa e siri fia mta upu. La mātou soa lau puleina le tai whana e o suinga fou. E nei vai taimi a e meise o le whao ngā seina upenga ta whai langi wa mātou tari tonu. Wa na o la wa fio lava e fili e mu wailo wa tunu. Mai ia whainga leanga le li o le laro langi. Mātou wala autama. Ia anga le le eilo fili e mu ia Samoa atoa. Ma wha pale mailo walofa. Fa mangalo yo mātou whale tonu. A wa o maila o fio yo mātou loa ta ua le ola wha mangalo atu. Ne ia wha mangalo ina mai yo mātou se mangsal. Yesu whaolo, Yesu lelei, wala toila mātou talo. Amen.
Mori atu le whamalo le o whionga ni mistalonga lango mtanga luenga talonga malanga o mo le fio tangata. O te whasisi la atu o tole poneita o manga le whono au whai tula whono, se ia ulia le aso whono a tai au, i le tula iwa tolu sfulu le tai au. January the 1st, 1962, and with the new year comes the first independent Polynesian state of the 20th century, Western Samoa. His Highness Prince Tungi of Tonga arrives at Apia to take part in the celebrations and is greeted by the Prime Minister, Mataafa. On the Malaya Turfao, the heads of state, their Highnesses Tupua Tamasese and Malietoa Tanumofili, walk to the official dais where the oath of office is to be taken before the Chief Justice of Samoa, Mr. C. Marsack. Now, on behalf of the head of state, and with a full sense of the historic meaning of my act, I formally declare open the first session of the first Parliament of the independent state of Western Samoa. So it for.